Раҫҫейри Т-плюс пӗрлешӗвӗн тӗп директорӗ Андрей Вагнер Шупашкарта регионсен хушшинчи пресс-конференци ирттерчӗ. Иртнӗ ҫулхи ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетсе малашнехи тӗллевсене палӑртрӗ. Унта Т-плюс пӗрлешӗвӗн Мари Элти тата Чӑваш Енри филиалӗн ертӳҫисем те хутшӑнчӗҫ. Пресс-конференцире Чӑваш Енри журналистсен те ыйту пама май пулчӗ. Ҫӗршыври экономика йывӑрлӑхне пӑхмасӑр «Т-плюс» пӗрлешӳ ҫуллахи кампани ӗҫне вӑхӑтра пурнӑҫланӑ. Хӗллехи тапхӑра пӗр йывӑрлӑхсӑр кӗнӗ. Инвестици программисене 40 миллиард тенкӗлӗх упраса хӑварнӑ. 700 ҫухрӑма яхӑн ӑшӑ пӑрӑхне хума палӑртнӑ. Ҫӗнӗлле ӗҫлеме пуҫлани ҫитӗнӳсем тума пулӑшать. «Т-плюс» пӗрлешӳ цифра трансформацийӗ программӑна ӑша хывнӑ. Ку ӗҫ хӑвӑртлӑхне ӳстерме май парать те. Компани ӗҫченӗсем ҫут ҫанталӑка яланах пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. 20 ҫулта пур станци те кӑвак ҫулӑмпа ӗҫлеме пуҫланӑ. Ку ӗнтӗ сывлӑша вараламасть. 2023 ҫул тӗлне компанире пур оборудование те газ ҫине куҫарма тӗллев лартнӑ. Раҫҫейри «Т-плюс» пӗрлешӗвӗн тӗп директорӗ Андрей Вагнер каланӑ тӑрӑх, регионсенчи йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр ҫынсем ӑшӑшӑн тата вӗри шывшӑн вӑхӑтра тӳлеҫҫӗ. Анчах парӑм ыйтӑвӗ паян та ҫивӗч. Вӑл 53 миллиард тенкӗпе танлашать. Ку укҫа-тенкӗ юсав ӗҫӗсене ирттерме тата ӑшӑ пӑрӑхӗсене улӑштарма кайнӑ пулӗччӗ, палӑртрӗ пӗрлешӗвӗн тӗп директорӗ. Халӗ пирӗн тӗп тӗллевсенчен пӗри хутса ӑшӑтмалли тапхӑра пӗр кӑлтӑксӑр тивӗҫлӗ ирттересси, палӑртрӗ Андрей Александрович. Пресс-конференцие кашни регион ыйту хатӗрленӗ. Чӑваш Енрен Хыпар хаҫат редакторӗ Николай Коновалов «Т-плюс» компани кӑҫал социаллӑ ыйтусене пурнӑҫлассипе мӗнле ӗҫленипе кӑсӑкланчӗ. Пӗрлешӳ пулӑшнипе Ҫӗнӗ Шупашкарта ача-пӑча лапамӗсем тунӑ. Атӑл леш енче йывӑҫсем лартса тавралӑха илемлетнӗ. Раҫҫейри «Т-плюс» пӗрлешӗвӗн тӗп директорӗ Андрей Вагнер 2022 ҫулта социаллӑ проектсене пурнӑҫлама компани 26 миллион тенкӗ тӑкакланине каларӗ. 2023 ҫулта ку енпе ӗҫсем тата та пурнӑҫланӗҫ. «Грани» хаҫат редакторӗ Андрей Сергеев Ҫӗнӗ Шупашкарта пӑрӑхсене улӑштарассипе ӗҫсем мӗнле шайра пурнӑҫланине ыйтса пӗлчӗ. Иртнӗ ҫул «Т-плюс» компанипе Ҫӗнӗ Шупашкар администрацийӗ концессиллӗ килӗшӳ ҫирӗплетнине каларӗ Андрей Вагнер. Ҫавна май пӑрӑхсене улӑштарасси тивӗҫлӗ пырать. Ку енӗпе палӑртнинчен те ытларах ӗҫлеме тӗллевленӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Георгий Кривошеин.